adama! Vay canına. Bu iş ciddiye bindi. Sizi uyarıyorum. Ben ciddi bir ölüm makinesiyim. Bu gizli bir devlet deneyidir. Bana bir ilaç verdiler. Kötü bir ilaç. Anal bölgeden verdiler. Bu beni tehlikeli bir telekinetik yaptı. Eski Tibet felsefesine dayanarak söylüyorum. Benimle uğraşma ki seninle uğraşmayayım. Bundan telekinetikle kurtul. Yüzüstü yat. Yoksa zihnimle kalbinin durmasını sağlarım. Teşekkür ederim Kurgun.